arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün slime yapacağım. Malzemeleri göstereyim, sonra slime'ımıza başlayalım. Malzemelerim, bir tane böyle kutumuz var. Strafonum var. Kaşığım var. Ondan sonra da renkli tutkalım var. Bir de sıvı boraksım var. Kendim yapmadım, satın aldım arkadaşlar bunu. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle kutumu şuraya, neyse şöyle kucağımı tutayım. Size göstereceğim. İlk önce bir dökeyim. Ay arkadaşlar, çok güzel oluyor. Bakın. Şöyle gösterebilirsem. Evet, çok güzel. Evet, bunu böyle sıkıyorum arkadaşlar. Size gösteremediğim çok özür dilerim. Böyle böyle. Arkadaşlar bayağı bir büyük olacak. Göstereyim şöyle. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar gözükmüyor. Evet. Ay damla. Daha da var içinde de aslında. Şöyle iyice bir sıkalım. Hani iyi ki bunu seçmişim. Bu da kardeşimin kutusu. Oyuncak kutusu. Evet. Şimdi bir karıştıralım. Şöyle. Hepsi bir aynı yere gelsinler ki bir karıştırabilirim. Gel. Şöyle. Gelmiyor mu? İplerde arkadaşlar gözüküyor şöyle. Evet, karıştıralım. Arkadaşlar büyük olduğu için de karıştıramıyorum bu sefer de. Evet. Yapalım. Çok güzel pembe gözüktü arkadaşlar. Kameradan gözüküyor mu? Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar kaşığı batırdım. Neyse artık. Peçete var mı? Evet, şurada peçete vardı. Bir sileyim. Peçete de battı slime'ın için arkadaşlar. Ben bitti. Ne yaptım ben? Bırak şurayı. Evet. Bir silelim. Evet. Silelim arkadaşlar. Ben her şeyi batırdım. Of. Keşke yapmasaydım ya. Şöyle şey yapmasaydım keşke. İçine batırdım, neden görmüyorum acaba? Ama şöyle dursun, evet. Devam edelim biz arkadaşlar. Çok özür dilerim yaptığım için. Evet, şunu mu koyacağız arkadaşlar yoksa sıvı şeyimizi mi? Bence bunu koyacağız. Evet, sıvı boraksımızı koyacağız. Şöyle koyalım. Açabilirsem bunu da. Çok zor, hiç açmadım. Ay evet. Şimdi böyle dökeceğim arkadaşlar. Bunu şöyle koyabilirsem çok özür dilerim ama koymam gerekiyor. Evet, yavaş döktüm. Karıştırayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, katılaşıyor. Hadi yapacağım bu slime'ı. Şöyle karıştırayım arkadaşlar. Ben size göstereceğim şimdi. Evet, şöyle bir hali oldu. Ay arkadaşlar, döküyordum. Göstermem için döküyordum. Evet, karıştıralım, biraz daha dökelim. Arkadaşlar geri mi batırdım? Neyse, artık batıra yapacağız bu işi. Batırdım da şeyi. Evet arkadaşlar, karıştırıyorum. İnşallah olacak. Arkadaşlar tıraş köpüğü de olmasını isterdim ama yok. Tıraş köpüğü babamın yok. Babam tıraş köpüğü kullanmıyor. Evet, hadi yaparım. Biraz daha boraks. Çok şükür kaşık kaçmadı bu sefer ama ne elim kirlendi. Şöyle. Arkadaşlar bu sefer de boraksı döktüm, biliyor musunuz? Boraks. Ben ne kadar sakarım. Bugün sakarlık tuttu beni. Şöyle karıştırayım. Evet arkadaşlar, çok özür dilerim arkadaşlar. Çok. Evet, elimle karıştıracağım. Artık kaşık yetti bana. Evet arkadaşlar, nasıl kamerayı... Arkadaşlar ben nasıl kamerayı kapatacağım? Ay bir de o var. Elimin haline bakın arkadaşlar. Elimin hali. Şurada ilk peçete varmış odamda.
batıracağım. Bari sonra elimi bir şey batırmayayım da. Neyse sahilimi sildik, sahilim olacak. Ay yerleri sürecek arkadaşlar, ben gittim. Son elimi şöyle sileyim. Evet. Kapatabilirim artık. Evet. Neyse kaşık da orada dursun. Dur şu peçeteyi çekeyim şöyle. Şöyle. Bu sefer hiç sakarlık yapmayacağım. Bakıyorum da. Size göstereceğim diye arkadaşlar her şeyi batırıyorum. Kaşık da orada duruyor. Ay. İnşallah olacak. Biraz daha dökelim. Arkadaşlar ben size bir yaptığımda göstereyim. Ay arkadaşlar ben buraya bir kalktım, her yerine bakmalısınız. Her yerine kalktım yani. Her yer karma karışık şu anda. Arkadaşlar bu arada şey yapmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın bu videomu. Ve beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kapatmayacağım ama söyleyeyim dedim. Ve ben yarın da squishy videosu çekeceğim. Squishy yapımı çok basit arkadaşlar. Bildiğimiz yastıktan böyle mıncıklıyorsun, o yavaş yavaş iniyor. Öyle bir şeyde. O videoda göstereceğim sizlere. Evet, şimdi şu karıştırmakla uğraşıyorum şurada. Evet, karıştır. Yapacağım bunu. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Arkadaşlar yine mi batırdım ben elimi? Neyle kapatayım? Dur. Orayı da buladım. Dur. Evet. Bir oynayayım arkadaşlar. İyice bir oynayayım. Tutkalda daha var aslında da bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, daha kalmış tutkalda. Bak ben kamerayı nasıl kapatacağım? Şu an onu düşünüyorum. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Slime olacak mı, olmayacak mı? Yapmayı da çalışıyorum. Biraz bırak. Evet. Eklememiz lazım. Kamera tutacağımı da boyadım. Pembe. Her şey pembe olsun. Ay ben bir de şey ekleyeceğim değil mi arkadaşlar? Strapon. İçine kaçtı. Ay. Biraz strapon olacak içinde. Uf, elime nasıl battı ya? Nasıl battı arkadaşlar? Toparlamaya çalışıyorum. Evet. Toparlıyorum. Olacaksın. Hadi. Toparlayacağım. Olmak zorundasın. Olacaksın. Ay yoruldum. Ama olmuyor işte. Elimden çıkmıyor. Evet. Arkadaşlar bakar mısınız? Elime yapışıp duruyor. Arkadaşlar ben el kremi neden sürmedim? Of. Sürseydim yapışmayacaktı. Ben de kamerayı kapatabilecektim. Ya da başka şeyler dokunabilecektim. Arkadaşlar bu elim böyle olacak. Böyle dursun. Sürmediğim için başıma bela böyle oldu. Şimdi şunu açacağım böyle elimle. Evet, inşallah dökülmez. Şöyle bir açayım. Batırsam mı ki elime? Kağıt yapıştı elime. Ay arkadaşlar her şey battı. Tamam. Güzel. Çok güzel ses çıkıyor. Batırdım. Ay arkadaşlar şimdi de her yere battı. Evet, karıştır. Şu sağ elimden kurtarayım, yeter bana. Yeter. Gerçekten yeter. Of.
arkadaşlar hiç konuşmuyorum biliyorum. Of arkadaşlar nerelere yapıştı? Bu nasıl bir şey diyorum şu anda. Bu nasıl bir şey? Hiç slime yaptığımda böyle olmamıştı. Hiç videosunu çekmedim. İlk defa çekiyorum. Önceden yapmıştım çok küçükken. O zaman da yani kanalım yoktu. Şimdi de aklıma geldi yapmayı. Anneme söyledim. Anne gidelim de alalım diye. Annem de tamam dedi. Video çekeceğim. Evet, hadi. Elime yapışacak. Hadi. Hadi elindekilerin hepsini. Evet. Elimdekilerin hepsini böyle şey yapıyorum. Evet arkadaşlar bütün hepsini mi harcasam yoksa harcamasam? Şuna bak. Harcayalım. Şuraya dökülenleri alayım bari. Evet. İnşallah şu şey olduğunda yapışmadı elime. Keşke ilk başta yapsaydım. Elime şey sürseydim. Krem. Uf, yapıştı ellerime. Böyle bir şey olmaz. Ama hadi hepsini koyuyorum şunun içine. Yoksa delireceğim. Evet. Bir de kuvun içine dökülüyor arkadaşlar. Yani yere dökülmesin diye orada yapıyorum. Elim batı. Ay üstümü de batırmışım arkadaşlar. Üstümü de batırmışım. İnşallah olacak da elime bir yapışmayacak. Evet arkadaşlar elime yapışmıyor. Sonunda çok mutluyum. Elimdekileri de koyayım da oraya. Evet oldu. Elime yapışmıyor. Bence bu kadar yeter. Aa koptu arkadaşlar. İnanamıyorum çok mu boraks koydum. Boraks bile inmedi. Bakar mısınız? Aynı yerinde duruyor. Şöyle göstereyim. Aynı yerinde duruyor. Hiç hareket etmemiş. Biraz daha koyabilir miyim ki şunu? Dök. Koyarsam da bir şey olmaz. Evet koydum. Mora dönüştü arkadaşlar. Mor slime oldu. Evet. Mor slime'ımız da çok güzel oldu bence. Evet. Hızlı şöyle yapalım. İçine batıralım. Sıkalım. Aslında şurada da şeyler var da. Burada bıcık. Arkadaşlar yine mi bıcığa dönüştü bu? Yok biraz daha oynayacağım. Uzatacağım. Ah koptu. Ses çıkmıyor ama. Çıksa çok sevineceğim. Evet şimdi şunu döktüm mü? Aa dökülüyor arkadaşlar. Sandalyeden kaçıyorlar hepsi. İyice karıştır. Evet. Çıtır sesler de geliyor. Bence böyle strafonla yaptığımızda daha güzel oluyor. Arkadaşlar şu peçetelerin halini görmelisiniz. Bakar mısınız? Nasıl şey? Evet arkadaşlar boraks bile dökülmüş. Boraks bile. Şöyle yavaş çekelim. Çok güzel. Çok güzel ses çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Slime